Assalamu alaikum warahmatullah. Añárar bútore hoókkán sis, añára hoói dóilla, añára gorí dóilla, hoói ekkán gorí ekkán. Añára hoói de, ó, moris to zagói foribó. Lekin añárar hálot loi, solafira loi, no moriyóre tái fari de endilla. Mori zagói foribó hoité mootor yadgari gorá foribó. Mootor yadgari goitté mootor agottún mootor toiyari gorá foribó noni bazi. Añára hoói de, ó, duniyar mazé to beggún feli zagói foribó. Hoói de, añárar solasol loi, ham horos loi, duniyar mazé tái faijjum de endilla, ín loi. Ziín feli zagói foribó, ín loi duai diyói táki añára. Din ziín zorurot no, ín añára dilor mazé siriyes loi, ín loi bizi ói táki, ziín loi za foribó añárattún. Yían añára hoiyó no fari. Añára hoói de, añára gorá dóilla. Añára hoói de hoyat fúrai zargói. Hoyat de fúrai zaibo, hámaháma mora foribó. Lekin añára solasol loi mora no forer de moton gorí solasol. Dilor mazé tokó nai, dilor kófo nai. Étolla tuáñre tuñí no bodolilé ar zone hoiyóre honódin bodoli faribá na. Tuñí zodi niyot goródde óile Allaye tuáñre, tuáñr niyot motafek fáisala Allaye goríbo. Ulamaye keram ókkole formadde, tuñí zodi niyotoré zodi no bodolodde óile honódin Allaye aiyóre tani tani aiyóre niyot no bodolibo. Foila cúru tuáñttún niyotoré bodola foribó. Tuáñr niyotor bodolar loge Allaye tuáñre sóiyi rasta daháibo. Eilla tuáñttún, tuñí zodi niyotoré gorá no dóile yar 5 bosór age añár zindigi hondilla, ehón hondilla. Ki zindigi foila háiye diyó bát ín, ódode soil ín, ódode torhari ín, ódode moris ín, ódode hána índilla, hána yó no bodolibo, no bát no bodolibo, no foicá yó no bodolibo, no bazu yó no bodolibo, no zuban ó no bodolibo, kiccú no bodolibo, tuáñr niyot zodi no bodolodde óile. Ódode ín ín táibo de, tuáñr niyot bodoli, tuáñr zindigiré bodoli fela foribó. Tuáñr niyot zodi no bodolodde óile, tuáñr zindigi fisottún 10 bosór, 20 bosór zendilla accíl, 30 bosór, muntino endilla hayat asé de endilla solat táibo de, yá fisottún zendilla soille tuáñr hayat, muntino endilla solibo de tuáñr hayat. Kiccú no bodolibo re, ziyán yán táibo, tiya tiya táibo, bát bát táibo, sol sol táibo, ham ham táibo, mata mata táibo, galali galali táibo. Tuáñr niyot bodolodde óile tuáñr beggún ebadot boni zaibo. Muúmor zindigi ebadot boni zaibo. Fisottún 20 bosór golti ói diri, Allar hañsé zodi sócca toba goríyore zodi muúmor zindigiré, ya Allah, tuñí sóiyi rasta sola toufik do, tuáñr toufik zendilla tuñí fosón goró de rasta ebadot, tuñí fosón goró de amol ókkol do, endilla hoiyóre zodi sócca toba gorídde óile, fisór zindigir guná Allaye gunáre sóab loi bodoli dibo. Óse zodi añí zodi toba no gorídde óile, niyot no gorídde óile, añár fisór zindigi zendilla, ehón solasol endilla. Allah boro Rahmanor Rahim, guná óiye óiye Allar hañsé toba goille maf gorí dibo becók, lekin toba goríbolla cómoiyan faine saá foribó noni. Aijja moote, moote hayat no sine, bura no sine, bura no sine, thaim no sine, tuáñr drem no sine, Allar hókum óiye nizabó goi. Ere añí bála gorí no fari, bála ham gorí no fari, ya Allah, añáre tuñí tura cómoi do na, añí tuáñre razi goríbolla kessú bála amol gorí. Óit no fare, óit no fare, mootor agottún toba goró, mootor agottún mootor toiyari goró, hoiyé de motafek añíyo e motafek solibólla Allaye onorare toufik dan gorouk.